Hola amigos de YouTube. Hoy en el día de hoy vamos a hacer un slime casero y fácil, ¿cierto? Sí, es fácil. Es muy fácil. Vamos a hacer el slime hecho de ¿Pomor? no, ¿sí? ¿Pegamento? No, pegamento. No, colbón y pegamento es lo mismo. Colbón No, y espera. talco. Pomor y taco. Y Talco, la nada más. banana. Vamos a No ir. ganar el slime, pero sí partirlo. Así que vamos a hacer el slime, vamos a buscar los materiales, así que adiós. Listo, Sí. trajimos los materiales. Sí. Talco, Sí. pegamento ¿Pegamento? y ¡Una Sí, una pasita! cosita. A ver, vamos a echar primero, tú echa el pegamento, echa poquito, bueno, depende de su slime. Si le echas mucho pegamento, eso va a ser su cantidad de slime. Así que, acá ve mi hermano, no, pero bueno, no vale. Dale. Pero pues, Ay, ¿no hay? está secado. No está secado. No, tocó con el otro. Sí, Poquito. Tráelo. Ya mi hermana va a traer el slime. Este lastimosamente estaba seco. No sabía eso. Ya lo trajo gente, ya trajo mi hermana el slime que aparece 3, en 2, en 1. ¡Hala! Listo, ya llegó. Llegó el slime, digo el pegamento. Vamos a ver, miren. Piches. No le puedo. Hágale. No, espérate, voy a hacer. Sí salió. Ahí se trabó. Espérate. Poquito. Ya. Espérate. Baja. Ole. Esto, miren, con pegamento le echamos en la tapa. Listo. Tapamos. Y le echamos esto. No, casi lo tira. Miren, gente, eso es espérate, no lo había visto. Este va a ser el slime. Sí, el slime, pero Pero eso poquito. que no le dice nada a su mamá. Y entonces voy a hacer nada. Ahí va. Le echamos un poquito. No, bueno, tampoco mucho. Mira, así. Así se ve el slime. Espérate, ahora traigo un cuchillo. No se olvidó. Pero vamos por un cuchillo. A la one, two, three, adiós. Listo, llegamos con Las picadas. Bueno, vamos a mover la mitad. Para que no digan que no. Uy, sí. Ya empezó, miren. Empezó A formar efecto. Uy, sí. Venga, yo creo, yo le hago rápido. Tiene que quedar como medio duro para mover. Sí. Y tiene que escucharse así. Sí. Así se puede tuchar, pero yo no le voy a emocionar. Sí, para que no digan que no hay cortes. Pi. Por la pata. Échenle directamente talco, que no se les vaya por los costados, porque no más talco, ahora toco un poquito de pegamento. Creo que hicimos muy poquito. Pero así. Pues mis ojos, espérate. Estas recomendaciones, tápense los ojos por si lo van a ver, porque está re potente y casi me está llorando. Estoy desesperada. Chicos, no le hagan nada. Espérate, que se vea. Un poquito. Listo, sí. Listo, yo lo muevo. Espérate. Ya, espérate. Pero acá. Uy, está buenísimo. Sí, bien. Tiene que quedar duro. No, Malo. Aléjate. Bueno, no. Bueno, tiene que quedar así. Va quedando así. Y sin cortes. Todo. A ver. Vamos a comprobar. Desde un momento. También, y como para que quede el color, porque siempre va a quedar blanco. Sí, El punto
Porque no tenemos todo. Para que quede con color, No. toca hacerle, ¿qué toca hacer para que quede con color, Isabela? Toca echarle ¡Pintura! exactamente pintura Porque ya necesitamos eso. para... Eso. Y necesitamos pequeñito porque no lo tenemos. Y necesitamos algo para tus papás. Y mire, todo eso. Rompiste la cuarta pared. Mire, le quieren eso. Ahora voy a explicar. Piqui, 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 piqui. Pero eso. ¿Lo ven? No, Isabela, no me tapes. Para que me digan que no, que hicimos con cortes y tal. Miren. Recuerden, pegamento y talco. Hasta se puede hacer con pegamento y todo esto, pero... Ay, no voy. Pero le quito este, mira, quítale esto. Miren, quítale. Miren, gente. Quítenle el este. Se cierra harto. Eso es lo que me sorprende. Ay. Oh, bye. Me pegó. ¿Dónde está la tacita? Ya la demostró. Está ahí la tacita. Bueno, ya la tiramos, mira. Ya se estira más o menos, pero toca seguir revolviendo por si algo. ¡Ah, te tiró! Y para que vean qué tan se puede estirar, miren cuánto se estira, literalmente. Miren, Si ven. tiramos esto. Guau. No lo toques, no lo toques, no lo toques, no lo toques. Miren. Ahora toca moverlo. ¿Quién es? Oh, ya está. Toca hacerlo no mucho tiempo. Bueno, sí pueden hacerlo mucho tiempo si quieres. Pero tampoco un tanto, porque eso se hace rápido. Ahora se me quedó pegajoso, creo que toca echarle mucho talco. Espérate. Le echamos todo el talco. No se lo echamos aún. Yo, gente, me quedan blancas las manos. Vamos a echarle... No, yo no. Échale. Más. Ya le listo muchísimo. Ah, Ay, pero una familia. Mire, todo tiró el lima, abuelo. toca revuelva. Mis ojos. Gente, si les gusta el video, dale like y Suscríbete. suscríbanse a nuestro canal, que ya casi llegamos a los 70 suscriptores. Sí. Ya casi llegamos. Así cuando En este año necesitamos llegar a los 100 suscriptores. Queremos llegar, ¿cierto, Isabela? Sí, Al menos. pero ya llegamos. Esto puede cabujo. Miren Bueno. esto, Teo. De bonito o feo. Tita, Ya no sales en el video. Sí. Hola. Chicos, mire. ¡Ay, accidente! No le soplen. ¡Ay, mi ojo! Fíjate. Miren. ¡Ay! ¡Mi otro ojo! Vamos a soplar. Ay. Ahora toca echarle pegamento otra vez. No le echen tanto talco, ya me quedó muy seco el slime. Para que baje.
Ya no más, ya no le vamos a echar nada más porque no queda Feo. feo. Mis ojos, gente, de verdad me arde. Estoy que yo, pero bueno. Listo ya. ¿Y por qué quieres hacer los ojos? Me caen los ojos. Hartísimo. A ver, a ver. A ver. Bueno, ahí te vamos revolviendo. Oh, ya nos quedó. Feo. Nos quedó mal. Espérate, démelo las manos. No te veo feo. No quedó muy feo, gente, de verdad. No, o sea, sí sirve. O sea, espérate. A ver. Déjamelo sacar todo, déjamelo sacar. Güey, tú Ya no te lo doy. quieres. Mira. No. Primero, espera. Espera, déjame mostrarle a la gente. No. Así que el slime. ¿Sí? No le echen mucho talco, porque si no, se queda muy seco. Casi nos queda muy seco, pero nos queda apenas. Pero te da pena. Suelta. Ay, los dedos. Con cuidado con los dedos también. También estén atentos a qué tan. También qué tanto se puede estirar. Así que, gente, miren mi slime casero de casi 3 minutos. Bueno, así que este es mi slime. Si quieren, échenle color. Bueno, No, pintura. mira, ay, no. Toca Ay, echarle. no puedo hacer sola porque tú te lo me ayudas. Toca dejar de hacerla sola. Déjenla a ella. ¿Te regalo? No. ¿Para que estires? No. Mire, mamá, mire, te paga. ¡Ay, me salió un video! Ya, llegamos. Ya tengo el slime. Despidámonos del video, ¿cierto, Bella? Chao, ¿cierto?